La hora de María. Decide acercarte más a Dios. Apóstol de mi Inmaculado Corazón, decídete acercarte más a Dios, a llevar muy arraigado en tu corazón el Evangelio. Decídete en ser operario de la mies y no temas en avanzar el camino. Podrás atravesar valles tenebrosos o cañadas oscuras, y nada te sucederá porque Jesús va contigo. Proponte rechazar de plano todas las leyes que sean contrarias a los mandamientos de la ley de Dios. El pecado no puede ser justificado. Repara porque muchos de mis hijos han caído en los ardides y engaños de Satanás y caminan en dirección al infierno. Intercede por tu familia, por aquellos seres amados que caminan por sendas amplias y espaciosas. Aún no han abierto sus corazones a la acción de Dios. Ora con perseverancia y espera que algún día abran sus oídos a la voz del Divino Maestro que les llama y se dejen seducir por sus palabras. Descansa en el Señor. Traes fatigas. Hay circunstancias en tu vida que te llevan a la tristeza. No puedes permitir que se apague la llama de la esperanza que aún arde en tu corazón. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Horas de reparación a los sagrados corazones. Señor Jesucristo, Hijo del Padre, manda ahora tu Espíritu sobre la tierra. Haz que el Espíritu Santo habite en el corazón de todos los pueblos, para que sean preservados de la corrupción, de las calamidades y de la guerra. Que Nuestra Señora de todos los pueblos, la Santísima Virgen María, sea nuestra abogada. Amén. No pongas mordaza a mis labios. Alma reparadora, no pongas mordaza a mis labios. Quiero hablarte. No pongas resistencia a mis palabras. No dudes más. Soy yo quien dirige tus pasos. Soy yo quien desea formarte y conducirte por el camino de la santidad. Soy yo quien te habla al corazón y por medio de estas horas de reparación manifiesto al mundo mi amor y mi misericordia. Soy yo quien te ha rescatado del pozo fangoso en el que te encontrabas, quien ha enderezado tus sendas y te ha llevado a descubrir las fuentes de agua viva de mi divino corazón. Soy yo quien te ha apartado de las cosas del mundo, porque tu alma corría alto riesgo de perderse. Soy yo
quien ha entregado en tus manos los remos de mi amor. Mi corazón ha de ser para ti puerto seguro de salvación. Soy yo quien te ha dado verdadera libertad porque estabas anclado, aprisionado en una vida sin sentido. Soy yo quien ha pronunciado tu nombre y te ha concedido la gracia de no mirar hacia atrás y dirigir tus pasos siempre hacia adelante. Soy yo quien te ha cambiado el rumbo. Tenía un proyecto trazado en tu vida. Eres completamente mío. Recuerda que soy Dios celoso, que cuido de lo suyo. Ave María Purísima, sin pecado concebida.